Bangunan tambak apung di atas air bendungan Jatiluhur alami kerusakan akibat dihantam angin kencang. Pada Rabu 25 Januari tahun 2023, pukul 15 waktu Indonesia Barat. Sejumlah orang yang berada di dalam bangunan pun berhamburan selamatkan diri. Terpantau ombak pun bergulung akibat dibawa angin kencang. Hal tersebut dikatakan Jajang. Ia mengungkapkan sedikitnya ada 10 bangunan tambak terapung yang atapnya rusak akibat diterjang angin. Jajang memperkirakan kerugian hingga ratusan juta rupiah. Sampai berita ini diturunkan, tiupan angin mulai berkurang. Hanya saja warga yang tengah mancing pun banyak yang pulang karena khawatir. Dari Purwakarta, tim Kepoin News melaporkan.